Cathiang kan rel lai. Efesa dal li. Efesa cakuat dal li relnak 15 le 16. Efesa dal li relnak 15 le 16. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim doh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i a ummi hliah le caang vialte nih pum cu kekkuai lo tein an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ning piin dawhnak in a ṭhang. Pathian bia kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Thank. Bawipa rian sunglawi kan ṭuan si hna. Bawipa sualmi ke ne kan zul lai. Kan dihlak kan theih i kan i lawmhnak nganpi simi Caan Tipil Khrihfabu Pathian nih lam a hruainak kum 30 le kum hnih ah bantuk te hmaikai kan kun ṭhan khawh rih hi a lam hruainak si. Thaizing kong kan chim kho lo, zei kan lawh lai ti kan rak i hngal lo nain tu bantuk caan kan hman ṭhan khawhmi zong hi Bawipa dawtnak si. Bawipa chung kan i lawm tuk, kan Pathian a min kan thangṭhat. Tu bantuk caan ah hin Khrihfabu thinlung i fak dawh von ruatmi nih cun tuanbia hi ruah lo awk ṭha lo i kan tuanbia i kan pale rak kal cangmi, kan thihtak cangmi, nihin i a kan nunpi rihmi an dihlak hi upat awk lo an ṭha lo. Pathian nih anmah le an caan an tawk cio ah thluachuah pek hna i chunmang a pek hna i zumh awk tlak i an rak dirnak theipar nihin i fale hna tu le hna nih kan zunmi kan hmuh tikah hin kal ciami kan pale hruaitu dihlak upatnak kan pek hna. Hika hmun i nungrimi nu le pa zong upatnak kan in pek hna. Hmailei i Khrihfabu hruaitu ding zong nan dihlak upatnak kan in pek hna. Tuanbia hi chim kan duh tuk ti lo. A ruang cu tuanbia hi theih kha za i tuanbia chung in hngalh awk a simi, i lak awk a simi thil kha tampi i lak ding kha a herh. I kan chim dingmi cu nihin in a ra laimi kan ṭuan awk a simi hi tam deuh kan chim ding tu ka si ti kha cucu kei ka ruahnak a si caah tuanbia zong tampi chim ka timh lomi ka si. I kan tuanbia kan zoh tikah hin a fiangmi balte cu harnak tampi chungin, lungretheihnak tampi chungin, aho ruang, cu ruang, kha ruang ti kha ahohmanh kan chim lai lo i Pathian nih thei dimi si, zei paoh siah retheihnak, harnak, cun tuarnak tampi he a rak chuakmi Khrihfabu ka si. Sihmanhsehlaw nihin kan tuanbia kan hun zoh ṭhan tikah hin a fiang tukmi cu harnak chung i hmuhmi thil le thluachuah hi a hleikhun in a ṭha i a fek ti hi fiang tein kan hmuh. A ruang cu tampi kha harnak chung khan in cu thluachuah pehzulh te hi a hun kalpitu hna nun kha harnak chungin fimnak tampi Pathian pekmi he cu fimnak he kalpi si caah hin cucu a sunglawi khun. Cucaah cun harnak ton lio caan i hmuhmi thluachuah hi zapi lunglawmh lio i hmuhmi thluachuah nakin a sunglawi deuh ti kha kan dihlak kan hngalhmi si. Cucaah cun a sunglawi tuk. Zion Tipil Khrihfabu retheihnak thabatnak tampi rak um. Local chuah lio ah a phunphun in tlangtlak hau tiang in kan rak um. HBA in CBC tiang in tlangtlak hau in kan um i lungrethei in kan um i zei he kan lawh lai tiah thaba ngai i kan um i a hong chuah tikah thla kan rak cammi cu kan Pathian kan i tinhmi hi Khrihfabu Bible ca chung i Thiang Thlarau nih a derhmi Khrihfabu sining taktak kha Zion Tipil Khrihfabu nih a tlinh khawhnak ding caah ti hi kan dihlak i thlacamnak rak si ko. Cutin kan kal lai i khatin kan um lai, hawi hlei in kan ṭha lai i hawi hlei in rian kan ṭuan kho lai ti hi cu kan rak thei lem lai lo, kan rak ti kho lem lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw Bible ah hin Khrihfabu a dertu cu Jesuh Khrih kan ti ko lai. Thiang Thlarau nih Khrihfabu a der i cu Khrihfabu i tinhmi a ngeihmi chungah a lianngannak Pathian sunparnak a langhtertu Khrihfabu si ve ding pakhat lawnglawng kha a tlangpi in rak i tinhmi kha si ko. Cu chung i kar kan hlan tikah hin ka lawm ngaingai. Khua ka ruat i Khrihfabu kum kan hun tlin ahhin cun kan tuanbia te ka ruat ve. Kei hi ka hmet te hi HBC lung inn pi in Bible Sunday school kaimi ka si. Mino le Sunday school saya zong khika biaknak hin ṭuanmi ka si. Cu tik i Zion biakinn kan vun sak i local kan hun chuah tiang khan in mino inn ka hin kan run ṭhial i peh peh tein Khrihfabu rian hi keimah tawk tein ka ṭuan ve tikah hin chim ding le ruah ding hi tampi um cu. Ka hun ruah ṭhan ah hin ka theihmi hi tampi um, ka ruahmi thil tampi um. Local lai bia chimmi tiang zong khin ka cuk ah hin kan ṭialmi le kan ruahmi um. Tuanbia tampi chim a thiammi le hnulei kong tampi chim a thiammi nih hin cun tampi nan ṭial ko hnga. Kei cu khakha biapi ah ka chia lo. Biapi ka chiahmi cu nihin i Pathian i Thiang Thlarau i lamhruainak tu hi biapi bik ka chiahmi ka si. Tucaah cun cucu hmailei kan kalnak ah hin hmailei ah kan fimnak ah seh ti kha ka duh caah si khua ka ruat i Zion Tipil Khrihfabu Khrihfabu hong si tikah Khrihfabu cu Khrihfabu nih a tinhmi cu a fawi bik kha tu ka relmi kha si ko tang bik kha a tangdo ka relmi kha pum chung i ummi thilri vialte nih hin kekkuai lo tein pum kha an kalpi ti kha kekkuai lo tein timi biafang a hman maw sunglawi tukmi si. Cucaah cun Khrihfabu cu Bible ca chungah hin inn tiah a ti i Jesuh Khrih cu inn killung tiah a ti. Khrihfabu cu a pum hi a si i a lu cu Khrih si ti zong kha Efesa chungah a kan cawnpiak. Efesa hi Pathian fale hna hmunkhat te i pumkhat sinak le Khrihfabu ṭhannak tampi tling tein a ṭialmi Pathian bia a tlin dihnak sinain ka chim ti lai lo i kha cu nanmah tein rak rel cio ko law kei cu ka duhnak paoh lawng khan a tawinak tein ka lak lai. Siacun Zion Tipil Khrihfabu Khrih lawhnak chungah Khrih a lomi kan si khawhnak chung pumkhat kan sinak chungah hin kar kan hlannak ah nihin ni tiang ah hin kan i tinhmi hi zeitiang hin dah Bawipa nih thluachuah pek ti kha ka von ruah tikah hin pahnih thum te kaa lawmhnak ka chim lai cucu Bawipa nih Khrihfabu a hruainak a si ti ka ruah caah maw. Pakhatnak ah cun harnak chungin retheihnak chungin tampi caan kan hun hmang i cu kan hun hman chungah cun mah le mah mah le mah man ngei te i i chiahnak nun kha kan Khrihfabu ah hin pakhat le pakhat man a ngeimi kan sinak i hngalhpiaknak pakhat le pakhat hi a hlei in a hluat in kan um lo man a ngei dihmi kan si ti self esteem kan ti lai cu cu nun kan sinak kha Khrihfabu in a lang ti hi ka hmuh tikah Bawipa thangṭhat lawn ka um kho lo. Kan Khrihfabu mah vialte kan si chungah hin zeitik hmanh ah hin pengtlang e ulen cu do e a niam do e kha phun e ti lungput pakhat man ngei lo i kan i daw i thleidannak um lo te i 30 le kum hnih tiang kan kal khawhnak kanmah thil ti khawhnak si lo Thiang Thlarau lam hruainak si. Cucu ka lawm taktak nak si. Atu tiang ah hin um lo, um hrimhrim lo. Hmailei zong ah hin kan duh bikmi le thlarau sin i Pathian sin thla kan cam bikmi cu cucu si ko. Cu pakhat si. Pakhat le pakhat hi man ngeimi kan si dih. Man ngei maw ngei tuk ani tah ngei. Man kan ngei dih. Khrih thisen thawngin man ngei lomi pakhat man kan um lo. Pum a simi chungah aa telmi kan si dih i kekkuai lo te i rian a ṭuantu ah man ngeimi ṭuan khomi kan si dih. Na philh lo ding ka philh lo dingmi cu kei te hna cu tiah naa ti sual i na man ngeihnak kha kekkuai lo i rian ṭuantu ding na si ti naa hngalh lo sual si cun santlai lo ka si e a timi zong hi mi a kekkuaiter khotu di ah kan cang kho ti kha philh hlah usih. Khakha biapi taktak mi Pathian bia nih kan cawnpiak. Cucu kaa lawmhnak si. Ka duh paoh khan ka chim lai ka ti. Ka chim ko lai. Pu Van nih hin a kan chimmi thi Pu Van hi philh awk lo ṭha lo kan pale hi philh awk lo an ṭha lo an lungput hi. Pu Van nih timi cu hmailei zong ah hin Thiang Thlarau nih lam a hruaimi kan si ding hi Pathian nih a chimh ko rua tiah ka ruah. A timi cu Hakha in sakta um lo. Hakha in tiphul um lo. Tiphul cu khin ah um meng hlei nga. Sakta cu mengkul ah um. Hakha cun Hakha lawng um tiah ti mu. Makha lungput kha nihin tiang i a kan kalpi khotu hi Thiang Thlarau lawnglawng si. Nihin vawlei tampi han um maw? Vawlei tampi ah hin cucu lungput in Khrihfabu kal kho maw? Nanmah tein tuak u. Zion Tipil Khrihfabu 30 le kum hnih tiang cu bantuk lungput i a kal khawhmi hi rak i tinhmi nu le pa nih thla an rak cammi, rak thawktu hna nih thla campiakmi, thluachuah petu lunginpi zong nih thluachuah a halpiakmi, nihin tiang i kan tincomi theipar a si hi Bawipa thangṭhat lo in um khawh a si lo ti hi cucu kan hmuhmi pakhatnak. A pahnihnak ah hin self denial tiah kan ti i mah zawn lawng i ruah lonak lungput kha cucu Zion Tipil Khrihfabu an tampi. tampi 30 le kum hnih an um tiah ka ruah. Zeicahdah local chuah i rak har kan ti si cun mah zawn lawng i ruah lonak lungput kha tam deuh a rak ṭhan lo caah a si ti hin ka hmuh mu keimah nih. A ruang cu nihin ah hin cun mah lawn mah zawng lawng kan i ruat lo. Khrihfabu hong si le cangka tein khika hmun ah sang ṭhen kan tuah te lai, biak kan tuah lai, ka hmun ah kan tuah lai, phun hmun li bakin biakinn kan tuah lai tiah kan ti. Atu hi hmun li tiang kan tuah ning in biakinn kan tuah i biakinn ah local tiang in pek tiang in thluachuah kan petu Bawipa si. Pakhat tang rih kan ruah lo tiang in sangkhat zong kan petu Pathian si. Dangdang zong mi kan an theih ko lai. Cucaah cun atu hin kum fate bak kan i khawl. Atu zong hi a dih cang rih lai tiah ruat lai ci. Kan i kholh caan dih cang e tiah ruat lai ci. Hmai kum kan i din zong ah kum chin ahcun kan i din hlei lai lo. Zeicahtiah cun mah kutke te a dirmi Khrihfabu cu lamhruai zungzal tu Bawipa si cu. Bawipa nih lamhruai caah mah kutke te na dirmi kha si. Ka ti ka ti tikah khan phundang in biakinn sami nih Khrihfabu kip ah len thlacam ti bantuk pawl kha a ṭha lo ti ka tinak kha si lo. I bawmh kha si ko nain kan lungput kha a pi cangmi pakhat siseh ti tiang i Khrihfa 30 le kum nih ong simi cang ah a cangmi ah khan khoika hmanh ah biakinn ca bawmhnak hal sala seh. Nihin ah ramdang ah keimah zong biakinn kan sak lio ah HB kum si e kum lio ah ramdang ka kal ko tampi kal ko kan i tong ko hna. Kan fale hna nih biakinn saknak ca nan rat lo. Zia bawm nan rak hal lo. Biakinn saknak ah ramdang ah bawmh hal ah ra lomi pastor pakhat um ṭung lo. Zion nan rat lo. Kan timi cu hi vialte 30 le kum hnih a tling cangmi Khrihfabu hi amah le mah aa bochannak hi Bawipa nih langhter ta a duh lio si i hmailei kut cu Pathian kut ah um ko seh tiah ka ti hna. Cucu lungput tiang i lam a kan hruaitu zong hi Bawipa si. Hmailei zong ah cucu kan thinlung siseh ti kha. Cucaah cun 30 le kum hnih kan phanhmi hi ka lung aa lawm ngai. 30 le kum hnih balte hi capo zong si lo, biatak zong si lo, vai a lakar mu. 30 le kum hnih hi member number tuak a thiammi pawl nih an tuakmi um. Mah an tuakmi pawl cu number tuak hi an rak hmang ngai. Mah tuakmi pawl nih cun an timi cu 30 le kum hnih hi caan karlak a balance tuah caan si ti si, harmony balance, thil balance tuah caan si a lo ngai ti ka ruah. Hlan an capo an rak chimmi kha kan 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 ngaknu pawl hi tanakha an ta ta an ti cu mu. Atu cu tanakha kan ti ti lo, makeup kan ti lai mu. Tanakha an tat lio ah khan ralbawi le pastor an rak uar tuk hna rua ta, keimah ka theihmi si sawh bia mu. Ralbawi pastor ti an rak tat ti si. Cucu an an no. Tlawmpal te 30 hrawng an von si ah khan cun an lung van lan Bawipa nangmah duhmi paoh si ko seh an ti ti si mu. 30 in a dong lei ah khan cun Bawipa Siatluang Tlar nih a von pehmi cu nu pa a simi paoh sang ko seh tiah an ti. Pa a simi paoh sang ko seh tiah ti. 30 le kum hnih hi member tuak a thiammi hna nih hin caan karlak bak khi si ti si. Tahchunhnak ah i seichiahnak vialte zong kha a zik a hong phanh lio caan hrawng khi si. Mah hnu khan cun nan zor cuahmah cang lai. 35 hnu lei na khan cun Bawipa zei paoh si ko sang seh ti phun lei khan kal aa thok atu lio kha si ti si. Mah kha kha zawn te kha balance tiah an ti i member tuak a thiammi hna nih balance timi cu cuai thlai thiam ka si. Cucu cuai thlai thiam cu ka lak duh ngai ni hin. Zion Tipil Khrihfabu hi Pathian nih kan duhmi cu a lu simi Khrih ah a pum hi kekkuai lo tein ṭhang seh tiah kan titu Bawipa si cu maw? Cu kan ṭhannak ahcun kekkuai lo te i ṭhannak ah hin a biapi taktakmi pakhat cu thil cuai thlai thiam belen tuah thiam hi si ti kha si. Nihin zong ah hin kan ruah hmanh lai. Bible ca chungah hin kan dihlak tampi kan chim i kan nunnak zong tampi kan langhter i kan fian tuk cangmi ka si caah khan tampi ka chim ti lai lo i pakhatnak kan langhter lai kan relmi Bible ca chungin a zei bantuk i Khrih lawhnak le Khrih chung i ṭhannak Bible ca nih tampi kan cawnpiak ko hmanh selaw amaru a ummi cu zeidah si kan ti cun cu amaru cu zeizong vialte a ṭhanter i a dawhter i a ṭhami chungah lam a hruaitu Pathian biatak kha nan chungah nung seh tiah a kan titu Bawipa si ti kha philh hlah usih. Pathian biatak ti kha. Cucaah cun pei ka relmi zong ah khan speaking the truth in love biatak kha dawtnak in chim ti ka si mu. Cucaah cun biatak timi kha um. Tuchun zong ah hin tlawmpal te ka chim lai. Minung hi vein kan um cu phun lin kan um mu. Phun lin kan um tiah ka chim tawn phun khat cu damnak kong ah hin a dam kho bak lo i zawtnak a ngei i zeihmanh tuah kho lomi dam khawh lonak zawtnak a ngei zeihmanh tuah kho lomi van ruat ta mu pakhat ten nan fian khawhnak ding caah ka chim biak ah a pahnihnak dam khawh lonak zawtnak a ngei nain a ṭhawng ngai i rian a ṭuan khomi cawlcang khomi Pahnih. Cun dam khawh lonak zawtnak a ngei ko nain a sorry silo sorry a pahnihnak cu dam khawh lonak zawtnak kha ngei ti lo a dam bak na i zeihmanh a ṭuan kho lo thazaang ngei lomi pathum cun a dam bak i zeizong vialte a ṭuan khomi tiin damnak ah hin minung i phun li kan um cu phun li kan um hi Bible ca chung zong ah hin cucu thlarau lei i a dammi kan sinak ding caah hin Bible ca nih tampi a kan cawnpiakmi um. Kan fian khawhnak ding ca cun pakhatnak ah Khrih i a pum a simi a lu a simi Khrih ah kan ṭhan i vawlei ah hin a lianngannak a langhter khotu kan sinak ding caah hin pakhatnak ah a biapi bikmi cu kan dihlak nih kan nunnak kan theihmi cu Bawipa biatak kha si ti kha philh hlah usih. Bawipa biatak kha si. Ika zawn in biatak tiah timi hi kan van chim si cun biahmaan kha kan nih cu dawtnak in a chimmi tiah ti the truth biahmaan tiah ti biatak le biahmaan hi tampi aa thleidannak le Bible ca amuru tak zoh tikah hin thil kan chimmi a hmaanmi tiang lawng khi si lo lih chim lo tiang lawng lawng khi si lo thil hmaanmi chim sawh tiang lawng lawng khi si lo nunnak taktak a simi Khrih thawngṭha biatak chimnak a si tiah Bible ca nih kan cawnpiakmi si cucu biatak kha chimmi ka si Cucaah cun cu biatak ahcun a nungmi kan si ding ka si. Tuchun ah hin ca kan duh hna. Tuchun ah hin Pathian dawtnak thei bak lo i a dam lo i biakinn zong phan lo i zeihmanh tuah kho lomi kan um lio ah hin dam ṭung lo i dam khawh lonak zawtnak a ngei ṭung ko na i a cawlcang kho ngaimi zong rak um khawh ve si ti kha philh hlah usih maw? Cawlcang. Sihmanhsehlaw kan dihlak kan philh lo dingmi cu kha pahnih kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi cu kha pahnih kha aa ruang tein a duhmi cu Pathian bia ah biatak ah hin dam hna seh ti a kan duhtu Bawipa si. Tahchunhnak ah Paul tuanbia kan zoh lai. Paul nunnak kan zoh lai. Paul nunnak hi a tuanbia Farasi tlangbawi si hlan kong kan thei lo. Asinain tlangbawi si hlan ah hin sorry tlangbawi si lio han a fel tukmi si. Pathian dawtnak theimi si Damaska hauka i Jesuh Khrih he an i ton i Pathian biatak a theih tik lawnglawng ah khan damnak a hmuh ko cu. Damnak a ngei hlan ah khan rian a ṭuan kho taktak mi pa si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngunkhuai khawl le hlawhhlangtu pawl hi damnak a ngei bak lomi an si rian a ṭuanmi Bawipa hmai ah zeihmanh tuah kho lomi an si ve ko. Asinain ngunkhuai khawng hlawhhlang siseh, cun a ṭhawng ngai na i damnak a ngei lomi pawl siseh, an dihlak a dammi dirhmun ah a chiatu cu Bawipa biatak kha si. Khrih biatak kha si. Cucaah Jesuh Khrih nih keimah cu nunnak le biatak, lam le biatak ka si. Cucu si. Tuchun ah hin cu Khrih a co i cu Khrih a hmumi hna nun kha a dammi nun si ti kha chim duhnak kha tawite ka van langhter bia ka si. Cu a dammi nun cu phun nih na ṭhen ṭhan i dam ko na i thazaang ngei lomi zeihmanh ṭuan lomi kha um ṭhan. Tuchun zong an philh lau si. Minung kan si caah hin zumtu kan si caah hin ahohmanh vawlei a tlingmi kan um lo. Pathian dawtnak a theimi, Pathian fa a simi zong vawlei an tlin khawh dih si lo. Kan tlin lonak, kan tah i kan tlin lonak lawnglawng in kan i tah sual si ahcun vawlei ah hin i soisel ding le i ti ding hi tampi kan ngei lai. Sihmanhsehlaw kan van ṭhat tukmi cu a dammi cu duhsah tein a ṭhawng lai i a dongh tiang in rian a ṭuan kho hrimhrim lai ti kha kan thei. Cucu aa dannak si. A dam lomi cu rian ṭuan zungzal ko hmanh selaw na ṭhawng ngai ko hih, na khensa a dam lo na na ṭhawng ngai ko hih tiah si ko ka ṭhawng ngai ko hih ti ko hmanh selaw kan philh lo dingmi cu a dam lo caah khensa ruang kan a thi te lai ti kha kan philh lo cu kan theih ko. Sihmanhsehlaw a dam lomi cu ka ṭhawng lo tiah vitamin ka bau ti theih i aa hngalh i a ei si cun duhsah tein a dam caah a nung lai a ṭhawng te lai rian a ṭuan kho te lai ti kan hngalhnak cu a dam caah a si ti ka si. Cacun tuchun ah hin ka chim duh bikmi cu a dammi Khrihfabu chung i chungtel pum a ruang kekkuai lotu sinak ding ah hin pakhatnak i a biapi bikmi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi cu Pathian bia a dammi si ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Lamkaltu pahra chung zongah Cornelius kha mi, mi ṭha tuk si, mi a bawm tukmi si, mi cungah dawtnak ngeimi si. A va kal i Peter he an i ton tikah Peter nih hin e rian a ṭuan kho ngai nain dam khawh lomi zawtnak a chungah um ti kha a thei. Cu dam khawhnak ding caah cun Pathian bia na damter tikah Pathian bia kha a theih i thawngṭha bia biatak kha a theih tikah damnak a hmuh ti kha cu nan hmuh lai. Khakha nun kha tuchun ah hin pakhatnak i kan herh bikmi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin ka fale zong ca kan duh hna. Hika i ummi kan dihlak zong hi zeitik paoh ah hin cathiam kan si lai, ca ṭha ṭha kan rel ko lai, ca dawhdawh kan rel ko lai. Tuchan ahcun ca Ca kan relmi lai keimah ka fanu te atu a lainu te simi hmanh nih hin voi hmanh a ngah do rih lomi ca a relmi pawl hi ka rel tikah an philosophy a san ning hi ka ruah si. An psychology a san ning hi ka ruah si. A ṭha tuk ca nan rel pawl kan in chei bak ti hna lo. Tuca cun dawk mino pawl hi sik zong kan in sik ngam hna lo nak cu kan in sik hnik hna hmanh nan theih men lai ti dawk ka ruah cu. Mah tluk tiang khin an fim cang ti ka hei ruah bia mu. Cun kan in zoh hna i kan lungchung te mah nu hi bia ngai lo ti kan timi zong kan theih lai ti tluk tiang khin mah tluk tiang si sihmanhsehlaw ca kan duh hna. Kha vialte kha ṭha tuk asinain damnak taktak cu Bawipa biatak si ti kha philh hlah. Tuchun ah hin Pathian biatak Pathian biatak a simi the truth a simi kha na chung i a nun lo ahcun mu zeitluk man in va thiam in va sang ko law Thiang Thlarau nih an zohmi cu e a poi tuk e. Zeitluk man in ṭhang in ṭhawng in ṭuan ko ko hmanh sehlaw a chungah nunnak damnak taktak a um lo hi a poi e a kan timi kan si sual lo ding kha Bawipa nih duh. Cucaah kei cu carel ding tete zong hin nautat hlah u. Ho paoh nih chuahmi khamnak thawngṭha nizan tuzing zong khan tar kan pa pakhat nih a ka pek. An lehmi pakhat a ka pek. How to be born again. Zeitindah Pathian fa kan si lai? Zeitindah thlarau mi kan si lai timi cauk te an lehmi zong kha kan pek. Cawk khawh ding kha nan duh ahcun tampi um. Kha bantuk te kha rel usih. Kan hngalh hau. Atu an kan i cawnpiak kho lo hlan ahcun Pathian dawtnak hi tampi camping crusade kan cuah. Pakhat pa nih timi cu camping crusade cu kai hau ti lo ti zia. Khamnak kong nan chim lai si ko cu. Pathian dawtnak sualnak nan hei chim lai, Satan nan ti lai, cun hell nan hei ti lai, khamnak nan ti lai, thlarau rianṭuannak nan hei ti lai. A donghnak ahcun Thiang Thlarau lam hruainak nan hei ti lai. A ti. A hmaanmi si ma kha. Sihmanhsehlaw zeicahdah an rak tuah kan ti si cun nihin kan fale nih Khrihfa i kan zumhnak a simi biatak a simi fiangte kan hngalh lo caah chim a hauh ruang a rak chim kha si ko. Nihin an zuding sei kan um ti lo tikah kan ka zuding sei in nge vak i khem a ui tuah kan hauh lo lio zong ah hin kan fanu kan fapa hna hi thil tampi lakah thil vialte a ṭhantertu le Khrih pum chung i ruang ṭhantertu nan sinak ding caah biatak a simi tu chun nan thei taktak maw ti kha Bawipa bia nih i check hna seh ti a kan duh ti zong kha cucu kan fale ca lawng si lo kan dihlak caah mu kan dihlak caah hin kei cu crusade tuah bal lo camping ka kai bal lo cawnpiaknak a dotdot ten Khrihfa zumh ning zong kan theih bal lo tikah cun Bible ca hna hi Bible siang kaimi pawl hi piangthar lo ai Pathian dawtnak thei lo ai tiah an ti zong ai khan va ti ve ko hna seh an ti khawhnak lam khom ve ko lai pakhat pa hna nih cun tu hi a kan ti an ti zan tipil Khrihfabu minung 15 vai pastor an si biatak a chimmi bak man num lo tiah ti an ti ma ci chin chin sia cun Baptist pastor dang zong an tam tuk i Baptist pastor zakhat ah biatak chimmi bak kan um lo salai cu ka ti asia cun cu biatak cu da si kan ti sia cun biahman le bia duhnung le i nuamhnak bia ka si lo Khrih khamhnak thawngtha siaherhnak he chimmi biatak tu kha Bawipa nih a kan timi ka si. Cu biatak cu tu chun ah hin thei hna seh ti a kan duhtu Bawipa si ti kha kan fale zong nih philh hlah usih. A pahnihnak ah hin tu ka chimmi ka si. Aa ruang te balance, balance community aa ruang te a nungmi kar hlang ding Bawipa nih a kan duh pengmi Zion nih zeitik hmanh ah philh hlah usih. Ka chim cang, Pu Van nih timi kha ka chim cang. Nihin ah hin kan Khrihfabu chung zong ah hin pengtlang e, cu e, khai cu bantuk e ti thil tampi kan chim ko la. Thiang Thlarau biatak a thei i Khrih dawtnak in a nungmi hna nih cun philh hlah usih. Pakhatnak ah amah le mah aa daw. Pahnihnak ah a chungkhar a dawt. A pathumnak ah a khua a dawt. A peng a tlang a dawt ko. A Khrihfabu dawt i a miphun a dawt bak. Sihmanhsehlaw Khrih dawtnak biatak aa tel lomi nun nih cun dawt in si loin ṭan sawsawh in a ṭanmi kha tampi kan hmuh lai. Cucu Bawipa nih ralrin a kan pekmi a si. Ṭan sawsawh kha si lo. Dawtnak thinlung he zei thil paoh kan tuah tikah thluachuah a kan petu Pathian si ti hi kan dihlak kan lungput kha si ding ka si. A pathumnak a donghnak le kan dihlak kan philh lo ding hmailei kar kan hlannak ahcun aa ruangmi pumpeknak le ṭhannak. Kan fale zong hi mu lo kan upat hna lai. Cun pale zong nih hin chanthar i sining hi i zuam hau. Bible ca nih hin thil ṭha kha cawng u law a donghnak cun an lem hna lai ti kha mu. Cawn hi dawk kan huam lo cu kan nih cu. Cawn hi kan huam lo. Thiam cia hi kan duh. Kan thiam ciami chimh lawnglawng kan duh. Pastor zong hi cawn kan hau. A ṭha maw ṭha lo, aa dawh maw dawh lo, ṭha te i a cawng i study a tuahmi nun cu balance nun a ngei i Khrihfabu rianṭuannak an zeitik hmanh ah mi he i huatnak a ngei bal lo. Theihthiamnak a ngei zungzal kho ko. Cucu keimah zong ka cawn ding si, kan dihlak nih kan cawn ding ka si. Thawngṭha chimnak zong ah hin kan i khat lai lo. Thlacam zong ah a saumi nan um i a tawimi nan um i nan kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw a tawimi lei kan ṭan tuk ding zong si lo. A sau tuk lei zong kan ṭan ding si lo. A laifang ka kawl hau. Si lo. Mah bantuk kha balance timi cu mah ka chim duhmi. Zei thil kan tuah paoh hin balance a thiammi lungput cu kekkuai lo tein Khrihfabu pum kha a ṭhantertu a si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cucu Pathian bia ah siseh, kan khuaruahnak ah siseh, rian kan ṭuannak ah siseh, Zion Tipil Khrihfabu hmailei kar a hlannak ah hin balance community chungkhar kha a si zungzal ding Bawipa bia nih a kan duh i atu ka van chimmi ka donghnak i ka chimmi cu pumpeknak balance aa ruangmi pumpeknak. Pumpeknak zong ah hin kan sining aa khat cio lo. Kan sining kan ṭuanmi aa dang cio. Hlahruai num, hlahruai hi kan dihlak nih kan hruai kho lo. Cun hika hmun ah hin Khrihfa upa num, rianṭuan tum, tangka tlai tum, tangka chektu num, kan thiamnak hi aa dang cio Pathian nih kan pekmi ka si. Cucu thiamnak cu keimah nih ka tuah khawh dih, ka thiam dih ve, ka hngalh dih ve ti lungput kha cu Pathian lungput si lo kha kha cu. Satan zong nih khan kha lungput kha cu ngei theng lai lo. Lungput hmaan ti lomi ka si, ahohmanh nih an cohlan ti lomi ka si. Sihmanhsehlaw anmah nih an sining te chung i ṭuan khawhnak, i pek khawhnak chung lungrual te i pum i peknak kha Khrihfabu ṭhannak le damnak a si kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi. Cu lengah cu bantuk i lungrual te i Bawipa hmaikar kan hlan lio caan ah hin kan fale zong ca kan duh kan cah ṭhan hna lai. Tuchun ah hin caan nan ngei ruang le siang nan kai khawh lo ruang le kan kan sining ruang i thil a cangmi ruang ah le caan nan pek khawh ruang men i pum aa pemi nan si sual cun caan aa thleng tikah nan i thleng thluahmah ve te ko lai. Sihmanhsehlaw nan chung i ummi Bawipa biatak nih aan thawhtermi hna le aan ṭuantermi hna lungput cu zeitik hmanh ah hin a ca i pek hi aa thleng bal lomi si ti kha philh hlah usih. Cucu kan fale hna nun zong ah biapi tukmi a si. Tuchun ah thil nih kan thleng hlah seh, vawlei sining nih kan thleng hlah seh, chan a kal cuahmah mi nih kan thleng hlah seh, Pathian biatak nih kan hruai zungzal seh law aa thleng lomi dirhmun in Khrihfabu ah hin a lianngannak a sunparnak a langhtertu si zungzal u si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Kan Bible relmi ah khan speaking the truth in love, biatak kha dawtnak in chim tiah ti tikah khan biatak a ti kha mu, tu biatak cu philh hlah usih. Tu chun ah chim kan herh. Kan Khrihfabu zong hi hmailei ah kan ṭhannak ding le kan rumnak ding mi cu thil tampi tu ka chimmi vialte kha cucu philh hlah usih. Nihin an Bawipa cu cu chungah lam a kan hruaitu Zion Tipil Khrihfabu 30 le kum hnih tiang lam a hruaitu le a kan umpitu le thluachuah a kan petu kan Pathian hi thangṭhat usih, i lawm usih. Amah balte zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hi vialte thil a hong chuahnak hi biatak ruang a si ti kha philh hlah usih. Keimah ruang a si lo, nangmah ruang a si lo, a hau ruang hmanh a si lo, Pathian biatak ruang a si. Pathian bia ruang a si ti kha philh hlah. Hmailei kar hlannak ding caan Bawipa biatak tu kha cucu kar hlanpi tu ding si ti kha philh hlah. Cu biatak chungah rianṭuantu nangmah le keimah hi speak, chim, act, ṭuan, dawtnak in Pathian biatak kha chim law, ṭuan law, langhter law, kekkuai lo tein Khrihfabu a ṭhantertu pasal ṭha, nusal ṭha dirhmun ah Bawipa nih lamhruai kan duh ti hi caan 30 le kum hnih kan tlin ni ah Pathian bia thazaang kan lakmi si law, kan chimmi ah tlawmpal te lungnuam lo ding thil hna um sual cun rak theithiam hram law, duhnak fahnak si ti kha rak philh hlah usih law, Bawipa cu a bia thluachuah petu sa Bawipa nih ṭha bik in kan ca thluachuahnak pe ko seh. Amen.